Selamat datang di GTD channel paling canggih di 2020. Oke guys, jadi hari-hari ini tuh sebenarnya nih pada saat gue kerja nih, kalau gue pakai Logitech Bluetooth gitu ya, gue sebenarnya agak nggak nafsu gitu dengan kualitas membran, karena gue udah pegang mechanical dan nggak tahu gimana ceritanya gitu ya. Rexus datang ke kita dan bilang keyboard Bluetooth. Dia nggak bilang sih, dia kasih tahu dan langsung gue pengen karena dia langsung kekirim juga ke kita dan kita mau review hari ini. Ya, ini dia barangnya. Daxa M71 Pro. Ada yang klasik juga dan dia cuma bedanya kabel dan dia ada, kalau nggak salah ada 2 warna ya. Sedangkan di sini cuma ada 1 warna dan dia bisa dual mode guys, antara Bluetooth atau lu mau kabel. Dan kita langsung unboxing aja. Dan menurut gua Daxa itu berubah total ya dari dia membuat mouse. Menurut gua konsepnya dia berubah total, di mana dia bikin ini mewah banget. Kalian bisa lihat dari desain dusnya itu keren, dari desain belakangnya menurut gua keren, logonya juga keren. Dan satu hal yang gue suka guys adalah di sini nggak ada logo robotnya Rexus. Karena gue udah bilang juga sama Rexus berapa kali ya, tolonglah logo robot lu itu menghancurkan kualitas Daxa yang menurut gua keren gitu. Mendingan lu pasang logo DX tuh kan. Nah ini logo yang keren menurut gua. Dan gua udah bilang berapa kali sih. Gua nggak tahu juga ini dia ngikutin dari itu atau kagak. Tapi mungkin juga dia sadar bahwa logo robot itu menghancurkan estetika dia sendiri. Tapi jujur aja di dus ini sama sekali nggak ada logo robot ya. Gua cari pun nggak ada ya. Dia kasih 2 lapisan dan kita buka. Dan sebenarnya kenapa gue suka banget sama keyboard ini, karena gue udah nyobain Keychron guys sebelumnya. Itu gue beli Keychron bos. Iya, kalau kalian tahu sekarang lagi hype banget nih keyboard. Dan gue ada juga satu dan gue suka banget keyboard ini. Dan nanti kita akan bandingin. Dan pada saat dia bilang ada Bluetooth, bener-bener gue nggak tambah pikir panjang. Gue langsung pengen. Cuma gaya dia beda banget sama Keychron yang gue punya. Kita lihat bodinya. Ya, kalian bisa lihat. Dia bodinya berani banget, langsung kasih warna putih dan orange. Jadi kalau kalian beli langsung dapetin yang kayak gini keycaps ya. Dan menurut gua ini salah satu move yang paling keren dari Rexus karena dia berani banget. Kenapa gue bilang berani? Ambil yang gue punya satu lagi. Karena gini guys, dulu gue pernah beli sebuah keyboard ya. Ini keyboard gue dari Vortex series VX5. Dan ini sebenarnya keycapsnya putih semuanya. Kalian lihat bodinya ini putih semua. Nah, jadi kenapa warnanya bisa cakep begini? Karena gue beli keycaps sendiri itu PBT keycaps karena gue pikir gue pengen mau lebih mewah gitu ya warnanya. Jadi tapi feel kliknya jadi kurang enak, nggak seenak keycaps awalnya gitu. Mungkin gue salah beli atau keycaps PBT gue tuh terlalu murahan gitu. Sedangkan karena dia secara default udah mikir estetika untuk warna orange dan putih yang memang kita udah sering lihat banget ya pada saat lu mau beli keycaps, biasanya memang dia paduin 2 warna ini. Dan dia udah pasang di default ini. Jujur aja pada saat lu ngetik ini gila super enak banget. Dan sengaja di sini gue pilih yang red karena gue suka banget red. Dia ada 3 varian, ada red, blue sama brown. Gue nggak suka itu. Gue nggak suka blue, sorry. Gue nggak suka blue. Brown menurut gue agak sedikit keras, dia masih agak tactile gitu. Tapi gue suka red karena red di sini gila enak banget. Jujur, keyboard gue yang udah diganti keycaps itu jadi nggak enak. Tapi kalau keycaps dia dari awal tuh enak. Tapi kalau udah diganti kayak keycaps PBT gitu, warnanya enak. Malah feel-nya nggak enak. Itu sih cacat sih. Nggak suka gue. Dan di sini enak banget, udah default. Ya seperti gue bilang, gue nggak usah mikirin gue beli ganti PBT lagi. Nggak usah beli keycaps dari luar. Oke, kita langsung lihat dalamnya dikasih apa aja. Di sini ada kartu garansi, manual booknya. Habis itu, ya dusnya udah selesai. Kita pinggirin dulu. Ya, di sini juga dia kasih kita key switch-nya. Jadi dia bisa dicabut sampai switch-nya. Dan di sini keycaps puller ya, bentuknya ini biasanya mewah tuh baru pakai kayak gini, dan ini paling nggak ngerusak dibandingin yang tarik-tarikan ini. Ini paling bagus sih. Mewah menurut gue. Dan di sini kabelnya kita lihat. Ya, ini kabelnya dan dicoloknya di bagian belakang. Oke. Jadi ada USB-C. Dan ini udah USB-C, menurut gue menarik banget karena lu bisa pakai USB-C tipe apa aja, apalagi smartphone kita sekarang udah pakai USB-C ya. Jadi kalau ini hampir rusak, lalu tinggal beli kabel USB-C itu gampang banget. Daripada beberapa yang masih pakai micro USB. Tapi kita nggak pakai ini berapa meter ya? Panjangnya sekitar 1,5 meter. Oke, kita nyalain. Yap, kalian bisa lihat di sini itu ada RGB-nya.
RGB ya? Iya ya, RGB di sini juga ada lampu di kiri kanan dan itu keren banget pastinya kalau lu taruh di meja, apalagi ruangan lu gelap, dia bisa nyemprot ke samping. Habis itu di sini udah ada RGB-nya, warna-warni, semua keycaps-nya bisa lu atur dan semua efeknya itu ada di sini. Ada di manual book ini, nanti kita akan lihat sama-sama yang menarik buat gua. Oke guys, jadi gua ganti baju dulu karena ini keyboard jujur pantas mendapatkan apresiasi dari gue langsung karena ini brand lokal berani bermain di kelas ini dan menghadirkan sesuatu yang menurut gue keren. Dan tadi gue lupa mention guys, ternyata di sini dia kasih kita sebuah extension yang berupa magnet gitu, karena kalau lu merasa keyboard ini kependekan, di belakangnya tuh nggak ada height adjustment-nya. Kok height adjustment? Emang monitor. Jadi lu pasang ini magnet, 2 magnet gitu, kiri dan kanan, dia udah ngekop. Ya lebih tinggi aja. Kalau lu nggak suka ya lu mesti copotin. Dan sebenarnya bagus nggak bagus ya, kalau lu ngomongin magnet kayak gini ya lu mesti siapin tempat buat taruhin magnet kayak gini gitu. Sedangkan kalau biasanya di potek-potek itu kan lu udah hemat tempat karena semuanya udah di keyboard. Ya itu preferensi aja dah. Dan mungkin gue mau ngebahas tentang ukuran bodinya ya. Di sini ukuran bodinya ditulis 33 mm. 33 cm, lebar itu 10 cm, dan ketinggiannya itu plus minus 3,7 cm gitu ya. Oke, function-functionnya di sini banyak banget, dan yang menarik dari keyboard ini menurut gua adalah Bluetooth-nya dia bisa sampai 5 device. Sampai 5 device, itu menarik. Dan dia juga ada fitur auto sleep, kalian bisa lihat tadi gua ketika 1 menit gua nggak pakai, dia langsung mati semua RGB light-nya supaya menghemat baterainya dia. Jadi kalau ini bagusnya gue reset dulu. Ya, reset itu FN spasi 3 detik, nanti di reset nge-spam, lampunya nge-spam gitu, reset. Nah, jadi kalau lu pencet dia baru nyala. Dan ini karena gue nggak connect, dia cepet banget matinya. Lu harus connectin baru yang 1 menit tadi berjalan. Dan kalau lu mau ngubah mode itu lu pencet dulu P. Jadi dia masuk mode namanya mode Bluetooth. Jadi P itu ngerubah antara mode kabel dan mode Bluetooth. Yang gue mau highlight sih mode Bluetooth lah, karena yang mode kabel itu udah sering lu lihat, dan di situ juga Lexus sediain di mode klasiknya dia. Di tipe klasiknya dia. Ini kan yang Pro. Jadi ketika lu pencet FNP, nah dia berubah jadi mode Bluetooth. Nah di sini FNQ lu pencet, yep, dia kedap-kedip. Oke, ini lu mau menunjukkan bahwa lu mau Bluetooth yang Q. Habis itu FNP-nya lu tahan 3 kali. Nah, dia kedap-kedip di P. Baru lu pairing dengan PC lu atau apa. Habis pairing selesai, ya udah lu pakai seperti biasa. Dan ketika lu mau pindah, ya pencet misalkan FNW gitu. Terus lu pairing lagi. FNE, lu pairing lagi. FNR, lu pairing lagi. Gue sih kurang suka ya dengan mode sistem 2 kayak gini. Dimana sebenarnya gue lebih suka kayak modenya Keystone untuk pairing. Dia to the point aja, dimana dia di sini FN1. Dia lu tahan satunya, nanti dia kedap-kedip. Nah, satunya dia akan kedap-kedip nih kayak gini. Nah, lu pairing aja gitu. Karena ya cuma di tombol Bluetooth-nya dia doang. Oke. Itu menurut gue yang paling penting, tapi di sini udah disediain 5 device, menurut gue menarik banget. Itu suatu hal yang gue suka, tapi ada hal yang gue kurang suka dari keyboard ini. Pertama gue rasa dari bodinya dulu gue ngomong. Nah, di sini ada molding untuk USB apa ya namanya? Dongle USB. Dan gue nanya ke Lexus ini sebenarnya ada nggak sih dongle USB-nya? Ya dia bilang nggak ada, karena biasa dongle USB ini ada di keyboard yang wireless, keyboard wireless, bukan Bluetooth tapi keyboard wireless. Jadi dia receiver di sini. Jadi lu tetap masih colok USB. Jadi cuma ngilangin kabel doang. Nah, jadi dia pakai moddingnya ini ya mungkin di China sana ketika lu OEM ya bodinya ini udah ada modding ininya, udah ada modding USB receivernya. Lu tinggal pilih lu mau tipe yang USB receivernya atau kagak. Kita bisa juga lihat di Vortex series dia juga ada, cuma ditutupin. Kondisinya nggak ditutupin. Dan tombol on dan off-nya ini menurut gua sedikit murahan ya guys. Kalau kalian pegang ini plastik yang murah banget, plastik yang biasa di kelas-kelas murah. Sedangkan kalau lihat Keytron di sini, dia punya switch ini kelas bagus banget, kalian bisa lihat dah. Kelasnya lebih dipikirin dan lebih mewah, kalian bisa lihat. Oke. Dan hal yang gua nggak suka lainnya adalah yang paling krusial ini kayak gini nih guys. Di sini dia punya 2 mode, dimana ketika gue matiin dulu ini RGB-nya biar lebih santai. Di sini dia punya 2 mode. Di FNA itu Windows, FNS itu Mac. Dia bisa dua-duanya. Tapi ketika lo FNA menjadi mode Windows, lu cuma bisa pakai di sini itu cuma jadi
F1, F2, F3, F4. Jadi ketika lu FN1 itu F1, FN2 F2. Jadi di sini tuh nggak ada yang namanya function key. Nggak ada untuk kecilin suara, pause, turun rendahin brightness, nggak ada. Tapi ketika lu masuk ke modenya Mac, dan lu harus pakai di Mac tentunya, baru lu berubah di sini fungsinya seperti yang Mac. Dimana F1 itu, F1, F2 itu brightness, yang paling penting ya gua ngomong FN5, FN6 itu turun naikin backlight keyboard. Dan paling penting mungkin di FN 10, 11 sama 12, dimana 10 itu mute, 11 itu kecilin, dan 12 itu besarin. Dan itu cuma bisa dilakukan di Mac. Sedangkan Windows kagak bisa. Lu mau gimana? Sedangkan ketika lu punya F12 ya udah itu F12 artinya. Kan di sini jadi function key-nya nggak jalan sama sekali. Sedangkan karena di sini udah ada dedicated button-nya untuk F-nya, di sini semua fungsinya itu bisa berjalan, dan di sini memang layoutnya kalian bisa lihat. Di sini command, di sini option, di sini control gitu. Dan ini memang benar-benar layout Mac sekali. Sedangkan di sini kan masih layoutnya Windows. Iya. Dan gue berharap sih untuk Rexus, menurut gue ini suatu langkah yang keren banget, di mana harga keyboard ini 699.000 yang nanti kalian bisa beli di tanggal 2 sampai 10 Oktober. Dan itu pre-order, dan di luar itu akan naik harganya. Jadi segeralah beli kalau lo mau. Jadi menurut gua kondisi yang sangat-sangat cocok menggunakan keyboard ini adalah gini. Lu colok keyboard ini di PC gaming lo. Oke. Dan lu main game aja seperti biasa. Karena ini tombolnya menarik, nggak Terran Swiss juga yang udah 50 juta kali klik. Udah bagus, yang gua nggak tahu confirm 50 juta kali sampai kapan gitu ya. Mungkin udah rusak duluan. Iya, jadi lu pakai mouse lu nggak keganggu karena ini nggak ada numpad-nya. Ini 70%, ini menarik dan ada ininya, arrow key-nya. Dan ketika lu lagi nggak mau kerja dan lu mau ngurusin laptop lu di mana gitu, lu mau pergi keluar, lu mau bawa laptop lu dan lu merasa bahwa keyboard laptop lu jelek gitu, nggak enak, ya lu tinggal bawa ini aja. Dan ini karena koneksinya Bluetooth, lu nggak usah colok-colok ke laptop, apalagi laptop zaman sekarang. Apalagi semakin ultrabook laptop itu, port USB-nya tuh semakin sedikit. Lu mesti pakai dongle-dongle di USB-C untuk dapetin USB port Type A yang banyak gitu. Tapi karena ini udah Bluetooth, ya udah lu tinggal pakai aja. Dan tambahan RGB-nya menurut gua sangat menarik pada saat kondisi gelap. Oke, dan baterainya di sini udah lithium baterai 1000 mAh, dan kurang lebih keyboard ini diklaim sama Rexus bisa bertahan sampai 10 jam. Tapi kalau mode standby yang RGB-nya mati itu bisa sampai 35 jam. Menurut gua kalau lu nggak pakai ketik-ketik terus dan RGB-nya lu matiin, ya ini akan sangat lama banget bertahannya. Dan lu mungkin akan lupa gitu terakhir kali lu ngecas kapan, apalagi ini di meja lu gitu ya. Oke guys, jadi sekarang gue mau ngetes suara dari keyboard ini. Gue langsung ngetes, ketik aja. Oke, akhir kata dari gua, keyboard ini menarik banget di harga 699.000. Udah dapetin semuanya, sebuah keyboard Bluetooth yang mekanikalnya enak. Layoutnya bisa lu pakai buat Mac atau Windows, yang kembali lagi yang tadi gue bilang, ketika lu di Windows lu nggak dapetin function key, dan lu udah dapetin semua yang dibutuhkan oleh sebuah keyboard. Dan yang paling menarik sih menurut gue ya, nggak ada lagi logo robot-robotan Rexus lagi gitu. Jadi semuanya Daksa aja, tapi ada logo Rexus aja, it's enough lah ya. Menurut gua Daksa udah keren, nggak perlu ada logo-logo robotan yang ngancurin dari estetika semua body yang keren ini. Dan keycaps-nya juga kalian udah lihat, ini ada two tone, ada dua warna, orange dan putih, yang susah banget lu cari di pasaran tuh dua warna kayak gini. Menurut gua belum banyak, kecuali lu beli keycaps sendiri seperti gua. Dan menarik aja dimana lu bisa ngegunain keyboard ini, portabilitasnya luar biasa. Lu pakai di laptop dan lu bisa bawa kemana-mana tanpa perlu lu bawa kabel lagi. Dan itu menarik, dan gua rasa ketika lu sekali charge, lu bawa keluar aja, ini bakalan bertahan lama banget keyboard ini. Udah dapetin RGB lighting, jadi lu masih bisa ngegunain keyboard semacam ini untuk dapetin lighting pada saat kondisi gelap gitu. Jadi kadang-kadang gua suka malam-malam itu mau jagain anak gua mau ketik, mau bikin script buat video besok, keyboard di laptop gua tuh nggak nyala. Ya udah, jadi gue bingung kan ketiknya apa. Jadi gue butuh keyboard seperti ini. Ya, itulah Rexus Daksa Pro M71 keyboard Bluetooth yang ada di 2020 akhir ini. Thank you banget yang udah nonton sampai akhir. Gue Eldon dari GTID. Ini review kita untuk Rexus tersebut. Kalau kalian suka, kalian bisa support kita dengan like, subscribe, dan komen. Sampai jumpa di video berikutnya, dan tetap